Mloog kuv hais na, ntshe kuv yuav tuag hmo no. Kuv yuav tiv thaiv tsis tau koj lawm. Yog li ntawd qhov no yog ib qho khoom me me, koj hais tias kom txhob pom koj no ces lawv yeej tsis pom koj lawm. Tsis yog lawv yuav ntes koj xwb, lawv tseem yuav tua koj thiab hos na. Es yuav tua kuv los? Txawm hais tias koj yuav siv koj lub nyuag hwj chim phem ntawm koj los tsim tus me nyuam mlom no los koj lub nyuag ntsej muag dab ntawm koj yeej hloov tsis tau kiag li na, koj puas paub li ntawd? Wb yuav ua tsis tau vim rau qhov wb nkag teb chaws txhaum kev cai. Ua yog kuv twb tsis muaj daim ntawv ID. Thov mlom foom koob hmoov rau kuv kom kuv nrhiav tau tub mlom sai. Kuv ceeb toom rau nej tub ceev xwm tuaj lawm, nej kav tsij khiav tam sim no. Koj ua dab tsi li ko na? Cov neeg zoo ces zoo ib yam li ib tug neeg uas tsis paub tab. Kuv loj npaum li ntxwg, kuv yuav ua li cas los nkaum ntawm nav qab li koj na? Tsis tau kiag li na, ua tsis tau. Ua li kiag ntawd, ua li. Txhob pom wb, txhob pom wb, txhob pom wb, txhob pom wb, txhob pom. Koj cia li mus pab tus me nyuam mlom nws raug kev kub ntxhov lawm. Tsis, nws yeej tsis tu sai npaum li ntawd. Nws ib leeg thiaj li yuav ua rau peb paub hais tias me nyuam mlom nyob qhov twg. Xib fwb, nyob rau Hong Kong no neeg coob dhau lawm, ntshe peb nrhiav xyuv yim kiag. Qhov zoo peb sau ntawv mus tshaj, yog leej twg pom tus me nyuam no coj tuaj peb mam li muab nyiaj rau. Ob, peb, plaub, tsib, 50,000 diam, cas leej twg muab kuv muag kim ua luaj li. Tsum na! Koj tsheej hais tias koj yuav tsum tawm tsis tau qhov no, yog tawm ces tuag xwb. Ntshe koj niam tsis qhuab qhia koj kiag li pob, ces kuv sim los qhuab qhia rau koj saib. Koj tsis txaus es koj tus cwj pwm thiaj li phem puas yog? Ces koj yuav ua cas nyob tag npaum li? Kuv yuav muab koj tua kiag pov tseg. Koj sawv cev cuaj tuaj plaub, koj yuav muaj maub a. Ua yog koj txawj ua khawv koob na. Yog. Koj rov qab ua dua ib zaug yog. Lwm zaug tso. Kuv yog txiv ntxawm Kha Lus, xa koj tuaj tiv thaiv kuv na. Yog li ntawd tab sis kuv yuav tsum siv koj li ob peb hnub tso. Vim nws xav ua tus txoov kav txhua tsav txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Nws yog ib tug dab phem heev li, yog nws xav tau dab tsi nws yuav tsum ua kom tau xwb. Yog li ntawd kuv yuav tsum cheem kom tau nws tam sim no. Kuv xav kom koj pab tus me nyuam no. Koj tsheej koj cia li muab nws rov qab los rau kuv. Koj yog leej twg koj tseem yuav hais li ko rau kuv? Ob, kuv tsis ntaus koj, kuv tua koj xwb. Koj yuav tua kuv thiab los? Tsis txhob pub nws pom lub hnub kiag li. Yog hais tias ntev mus nws tsis pom lub hnub, nws lub zog yuav ntaug zuj zus mus. Kuv yuav ua tus loj kav tag nrho puas tsav puas yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Cia li kom nej tus xib fwb tawm los tam sim no, kuv xav nrog nws sib ntsuas zog. Koj twb tuag lawm, koj yuav siv koj tus ntsuj plig coj los tiv thaiv tus me nyuam mlom ntawm no los? Koj yeej tiv thaiv tsis tau li, ntshe koj npau suav lawm xwb.